daamid ja härrad, poistüdrukud, teie kõrvadesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on level ühe iganädala podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka Allan. Tere. Ning tänane erikülaline Ragnar. Terist. Te kuulete, vaatate saadet numbriga 352. Ühtlasi on see ka esimene episood aastal 2022. Täna, kui saade välja tuleb, on 6. jaanuar. Ma ei mäleta, kas siis veel võis, kas ja, oli viimane päev. Ja head uut aastat kõigile. Head uut aastat. Head uut aastat. Mm-hmm. Head, ja head kolme kuninga päeva. Head kolme kuninga päeva. Visake enda kuused välja. Mm. Sina juba viskasid. Mina viskasin juba üle rõdu ja mul enam ei ole vaja teha. Mul on oksad veel tuas. Jubedalt neid okkaid. Mm. Tõesti rets, kredi need kuuse okkad lähevad igale poole. Ongi. Me tõime eelmisel talvel, detsembris, alles lõppenud kuul, tõime kuuse tuppa, aga samal ajal... See tegi üsna ilja ju selle... Ei, suht kuu alguses. Ah, okay. Ja siis esimesel adventil äkki. Mm. Ja siis enne seda leidsin täpselt veel eelmise kuuse okkad kappi alt. see on tavaline, selles suhtes ma mäletan, et vist üks aasta oli niimoodi, et ma pain suvel mingid sokid jalga ja siis seal sokide sees olid kuuse okkad veel kuidagi ennast niitida vahele põhimõttes ma olin siuke... Aga oska endale see kunstkuusk, mida saab iga aasta kuskilt kuurist või keldist välja. See ei lõhna. Või tosta mingi lõhna äli vaatada saab peale. Ja lõhna kuuse paned. Mm. Selle auto oma. Ja, pisik. Ja, ei, suure lõhna kuuse ostad. Kuigi tegelikult... See kõlab nagu YouTube video põhimõtteliselt. Üks aasta sain jõuludeks, või mitte mina ainult, vaid mina ja mu elukaaslane. Saime, aga sina ka? Jah, mina ka. Saime... Nagu huvitav täpsustus, nagu sa oled kohustatud. Ei, no selles suhtes, et see ei on nagu mulle isiklikult suunatud kingitus. Okay. Ei, no ma saime aru. Okay. Aga siis seal oli siuke asi nagu kuuse lõhnaline lõhnaküünal. Ja fakt, kui liigi lähedale see lõhnab päriselt nagu kuusele. Mm. See oli päris hea. Mm. Kliima soojeneme niimoodi jätkub, siis niimoodi me saamegi tunda seda kuuse lõhna tulevikus. Jah. Täpselt nii. Kuuse okastest rääkides tuli meelde see, et meil on selline huvitav elamine, et seal on peidus igasugu põnevaid asju. Mm-hmm. Sündmuste käigus on kaduma läinud näiteks üks viil hapukurki. Me ei tea, kus see on. Aga see on tavaline. Mul läks näiteks kodus kaduma, teate see mingi USB 4G pulk, mis see on. Mm-hmm. See oli mul kogu aeg kodus ja seda enam ei ole. Kodukäijad. Täielik ja mul on üks sokk on kõgadanud. Väga ilus sokk oli. Olen kurb. Kas sa oled seda sokki siin saates kannud ka? Ei ole. See jõudis enne seda ära kaotada, kui meil hakkasid siin stuudios need. Enne sokki Patreoni. Ja enne sokki Patreoni. Üks meie kuulajates kindlasti sai innustus sellest, et sul on head ägedad sokid ja tuli. Öösel käis salaja küla sokki sahtlis. Nüüd nuusutab seda enne magaminekut. No vähemalt oli see puhtaks pestud. Nii et ma süüdistan pesumasinat. Pesumasin on siuke võigas nahaal, kes kogu aeg varastab sokka ära. Selged pildid. Läheb kuskile trumli vahele kinni. Küll, jah. Ja läheb plavatud. Kuidas te uute aastat vastu võtsite? Mina olin kodus. Mina olin ka kodus. Nice! Isegi kui igavalt oled. Pistu! Rammar! Stenile saatsin isegi pildi, kuidas ma vana aastat ära saatsin. See oli Lego Stormtrooperi seda kiivrit kokku pannes. Jah. Ma saatsin vastu, me panime puslet kokku. Jah. Puslet? Ma panin ka puslet. Mul vend kinkis jõuludeks Frenzy pusle. Nagu teleseriaali. Et ma panin seda kokku. Ja kus juures vana, enne uut aastat jõudsin veel... Vend kinkis sõbrad. Sõprada selle kokkusaamise reunioni saate ka ära vaadata. Ah, okei. Okay. See oli väga südant soendav. Ta oleks võinud isegi nagu laiem olla ja laiendatud ja pikem ja põnevam olla. Mind häiris lihtsalt see, et seal et mõned tegelased tulid korraks, et see tšau, läksid minema. Jah. Kuigi nad häirisid rohkem nagu ekraani aega. Mm-hmm. Nüüd tuli Harry Potteri special ka välja. Pidi olema nii, jah. HBO Maxis. Jah. See on, kuna sõbrad võeti ära nüüd Netflixist, Eesti Netflixist pole enam sõpru, siis see kõik... Vähemalt on Office. Jah, aga kõik märgid viitavad, et... Ja Jojo Part 6. Et HBO Max tuleb kohe varsti Eestisse. Cool. Et, siis saab Harry Potterit ka vaadata. Praegu on nad telekas, veel on. Kes? Viimased episoodid, Harry Potter. Sel nädal on terve maraton olnud ja siis selles on ka vaadanud ja siis me... Ikka vaatseme kriitilise pelguga ja mõtseme, et kõrred see võlurite ühiskond on ikka kõrdi padukonservatiivne risk. On küll. Rets. No, ta see rõve. Vaata, kes autor on. Mm-hmm. Täitsa ekre. Täielik ekre. Mm-hmm. Eno. Jah.
mingi spin-offi filmid on ka ju see mingi Need kredi Fantastic Beasts ja. See on isegi päris lahe. See peaks vaatama. Ma pole jõudnud selle nimel. Esimesed kaks osa olid, teine osa oli kehvem, aga esimene osa oli küll täitsa äge. Teine osa oli kehvem, et sellepärast, et tal see nagu keskset nagu lugu otseselt ei olnud. See pluss see, et Johnny Depp ei kannud kuidagi enda rolli välja. Mulle Johnny väga meeldis see. Et, nii ma soovitan tõesti. See oli see periood, kui ta sai peksa / andis peksa võibolla väidetavalt. Ja ilmselt vist pani prillaualt kokat ka. Ja nüüd on siis Mads Mikkelsen tema asemel juba. Kolmanda filmi teile tuli välja ja tema juba on see. See on hea. See on päris hea valik. No näe, kuidas nad filmis seda põhjendavad. Me kõik armastame Mads Mikkelsen. Äkki nüüd teevad samamoodi nagu, mis see Heath Ledgeri viimane film oli? Parnassus. Ja kus oli neli erinevat tüüpi. Nad saavad öelda Magic. Või siis teevad Sin City ja seal oli kuridi Plastic Surgery või? Jah, mis iganes. Või võttis mingi mitme mahla mõginet sisse ja see muutis ära või mis iganes. Magic. No, pole reeglit tegelikult. Või siis lihtsalt ei tee midagi. see on ka parem. Igatahes alustame saatega, alustame kommentaaridega. Eelmises saates me ei saanud kommentaare välja käia, õnneks. Sest meil oli pikk saade. Meil oli pikk saade, õnneks neid ei jäetud ka. Aga eelmise saate alla jäeti kommentaare. Just. All on te ots lahti. YouTube'is siis Halkoniks kirjutas, et mõnus pikk kuulamine asjalike arvamuste ja kommentaaridega. Head vana lõppu ja paremat uut. Aitäh sulle ka. Aitäh. Tore, et saade meeldis. Just. Ragnar. Kommentaarid jagamine on niimoodi, et Allan saan ligi ühe lause. Kuule, ma olen siin kuregi kilometrist meili lugenud. Nii et ja ole ka, meie... Üle-üle-üle-üle-eelmine kord. Millal sa viimati üldse saates käis? Siis kui sind ei olnud. See oli su mingi tiikoi, oli see ei olnud. See oli lihtsalt mingi kogemata. See oli su vend. See oli üle-eelmine saate siis. See oli su vend raudselt. Jah, oli küll. Oota. Miks enda venda ei saada siia, kui sa ise ei saa tulla? See on elu. No vau. Vau, sul ei ole. Mul on töö. Okei, jah. Sten läks WC-s. Juba tagasi. Väga kiire võist. Oi, blin, väike põis. Nii, Kaskaki kirjutas siis niimoodi. See on siis eelmise saate kohta meeldan. Jah. Muidu head valikud, kuid Psychonauts 2 jäi kuidagi täitsa tähele panuta. Saadete põhjal oleks vähemalt mõnda nominatsiooni või kõva shoutouti oodanud. Sama tegelt Disco Elysiumi Final Cutiga. Kui juba teised re-releasid joona alla mahtusid, siis kas see märkimisväärne pluss konsoolimänguritele tuli uus. Siis juba võiks sama hästi Hadeses ka uue mänguna rääkida, nii et mõistan. Jah, tegelikult. Kõigega nõus, mis Kaskake rääkis, Psychonauts 2 tõesti jäi kuidagi taha plaanile. Ei, küll, jah. Ma vaatasin enne just, et need kategoorid oleks ilusti mahtunud sinna visuaalse elamuse alla, sest tema stiil oli väga omanäoline. Siin platvormi, mis alla vist. Parima fiili alla ei paneks väga, aga ma arvan, et mingi parima tegelas oleks ka sealt noppinud välja nominatsioonina. No isegi see peategelane on ju. Jah. Disco Elysium Final Cutiga on see case, et keegi pole mänginud seda lihtsalt. Võib-olla tulevikus. Yeah, mul siis on... peaks vist ju füüsiline versioon nüüd ka väljas olema juba. Yeah. Igatahes nüüd see on igal pool olemas ja ma arvan, et Final Cutil on piisavalt palju nagu muutusi võrreldes originaaliga, et seda näiteks Hadesega võrreldes rohkem esile tõsta, aga jah, me lihtsalt ei ole keegi mänginud, siis ei ole nagu pannud seda juurde. Sul on üks jupp jäi veel, see järgmine osa on ka tema oma. Jah, It Takes Two osas saan aru, miks väga ei kerinud. Väljakutse ja nuputamise osa suht tagasihoidlik stoori lihtne, fantastiline asi küll, kui Thomas Nissis ehk hea asi, mida kellegi koos kogeda, kes muidu kontrolleriga suusõber pole. Jõudu uuel aastal. Oota, mis te selle It Takes Two'ga nüüd tegite? Aasta vettumus või? Ei on, see lihtsalt me pühkisime selle ära. Vaiba alla. Kuna sind ei olnud, siis ta eriti ei jõudnud kuskile. Minu aasta mäng põhimõtteliselt. Ta vist pani sinna parima koostöömängu top 3 äkki või? Panime defaultist ta. No vähemalt jõudis nii kaugus. See ei olnudki väga midagi. Jah, sest see väga ja siis liigume e-maili juurde.
ma arvan, see on Andres. See on Andres, nagu ikka. Tere level! Alustuseks ikka kõigepealt head uut aastat. Kahjuks pole ajanappuse tõttu jõudnud teie viimaseid saateid täies mahus ära kuulata, nii et ei hakka praegu nendest rääkima. Aga tegelikult jagaks ikka kiidusõnu tehtud aasta eest. Saated on endiselt sisurohked ja humoorikad nagu alguses peale olnud. Tore, et olete sellise tegemise suurelt ette võtnud ja ikka viitsite iga nädal kokku tulla ja selle tunnikese kaks enda kuulajatele pühendada. Ega siis midagi, lõppu lisaks siis enda poolt väikse meene teie tehtud töö eest ja et ikka huvi oleks jätkata. Meened on manuses, tugevad tervist, Andres. Meeneks iga ühele meist 3 kuud Game Passi. Aitäh, Andres. Aitäh. See on väga, väga lahksinust. See on väga tore. Ja, see tegi südame soojaks. Ja. Ei ole siit midagi salata. Võt siis. Aga kommentaarid on sel korral ühel pool aasta alguse kohta pole üldse mitte paha. Minu meelest vist eelmise aasta alguses meil vist äkki on ühtegi. No näed, siis juba on upgrade. Iga tahes, jätke neid ikka igale poole Facebooki, Discordi, YouTube'i video alla. Kirjutage meile podcast@level1.ee või siis saadke tuviposti. Räägime mängudest, mida me vahepeal mänginud oleme. Siin on paar nädalat läinud. Nii on. Ragnar. Sten. mängis ju Witcher 3 aasta vahetusel hakkasin mängima Witcher 3 sest ma taastusin noroviirusest ja mida see soovite noroviirus paskataudi pasataud kõulahtisus sellepärast ütlesidki, et Ragnar kallistab poti eelmises see levis meie sõpruskonnas päris hoolega, kuna me käisime ühele samal ja jõulu istumisel ütleks selle peale, et parem see viirus kui koronaviirus jah ühel hetkel oli tunne, et pigem võtaks korona aga jah, see tähendas seda, et ma passisin kodus muidu ma ei oles kodus passinud ja mõtlesin, et mängiks Witcher 3 puhte sellepärast, et prooviks esimest korda elus moodida ja ma arvasin, et see on keeruline protsess aga tegelikult sa lihtsalt lähed Nexus moodsi ja teed kasuta ja lähed mingi faili alla ja võtad direktori lahti endal mängul ja teed sinna moods kausta ja panad sinna sisse nii, see käiski Ragnar ja ainuke probleem, mis tekis oligi see, et kui ma olin mingisugune 20 moodi sinna pannud siis ühel hetkel tuli launch errorid siis ma hakkasin vaatama, see siis script merger on et see hakkab nagu testima, kontrollima mingisuguseid konflikte, mis tekivad nende vahel ja mida me siis tegin oligi see, et ma panin seda kõrgemad paremad tekstuuride pakki, mis on see kõiks populaarsemaid Nexus moodse seal ma panin lambi endale siis paadile Eks siis, kui sa seal kuskil pimedas öösel skelliga saarte vahe ringi rendad, siis on see lamp küljes. Ma panin moodi peale, et ta paneb automaatsed õlid peale. Eks siis, kui sa lähed mingi kolli juurde, siis sa ei pea enam õli peale panema vastavalt kollile. Või meile tuletame, mis okroide oli või mis iganes necromancer või mis necrophage oli õisele käis. Paneme automaatselt. Ja mingi 4K pilved ja 4K vesi ja mingid sellised asjad panin ka. Mäng nägi enne hea välja, nüüd ta nägi veits parem välja lihtsalt ja miks ma üldse mängima hakkasin oligi võibolla Witcher teise hooaja pärast käisin Claire Morenist läbi, et vaatasin kuidas ta mängus välja näeb versus kuidas ta filmis välja näeb ainuke veider asja oligi see, et see suur sild mis on nii Witcheri seriaalis kui ka selles Witcheri animatsioonis on mängus mingi üks pisikene nagu puu sild seda ei ole seda meeletud suur kivisilde, mis kunagi hevitati ära siis, kui see Sacking of Care Moren toimus. Et see ei ole ainuke suurim erinevus. Võibolla kuskil mujal oli ka mingi silla moodi minust ei olnud. Sillalaadne toode. Jah, sillalaadne toode. Aga üle pikka ajal oli tore mängida, sest ma tegin lõpuks mingid viimased asjad ära. Skellige vees, ookeanis meres olevad siis need küsimärgid, mis kõik olid lihtsalt see, et vee all on mingisugused kastid. Ja ma tegin endale elu lihtsalt, ma mainin moodi peale, mis teeb automaatselt looti. Et sa lähed juurde ja võtu looti kõik ära, mis seal on. See võiks võinud panna moodi peale, mis automaatselt kustutab kõik küsimärgid ära. Jah. Ja üks asi ei tegemata ja seda me saagi teha. Ma ei ole veel aru saanud, kas kuskil on olemas mingi mood, mis seda aitab teha või ma saan kuidagi debug moodis ise seda sinna sisse kirjutada. Et sellest Tussantis on üks kirst, eks siis üks küsimärk, mida ma ei saa lootida. Ta muutub korraks mingi nanosekondeks aktiivseks, kui ma lähen sinna juurde. Ma ei saa eel vajutada, ma ei saa seda lootida, eks mul on üks küsimärk tegemata. Ja
ainuke asi , mis mul tegemata . Sa võid jalga puhata selles osas , et sa võid endale öelda , et sa oled selle mängu peaaegu noh , põhimõtteliselt läbi teinud siiski igatepidi . aga ma avastasin siia palju uusi asju . Noh , Skellige saarestikul lihtsalt , satud mingi suvalise saare peale , leiad sealt mingi karu , kes on kuskile piedestaalile pandud ja seal on mingi mõõki juures näiteks . Mingit story't sealt muidugi ei tulnud selles mõttes . ja ainuke asi , mis siin häirimäi oli see , ma ei mäleta enam , see koobaste süsteem kaardil , kõik koobad on valged . Kõik muud elemendid , mingid koletiste koopad , pesad , mis iganes on hallid . Ja ma ei saa enam aru , ma ei mäleta enam ka , et kas seal koopal oli enne mingi tähis veel juures , et ma olen seal ära käinud . praegu on see , et kõik on valged ja ma ei tea , kas ma olen seal käinud või mitte ja noh , ma ei tea , ma lihtsalt ei mäleta enam , kas seal oli enne mingisugune koletise märk juures või mis iganes , aga minu arust ma olen kõik koopad läbi käinud . et jaa , pluss ma panin endale selle 90 000 selle koti suuruse nii-öelda ja siis ma võin endal mingi miljon see oli moodiga siis , eks ? Jaa , see oli moodiga . Sest muidu sa vist niisama seda ei saa ja nii suureks ei saa . Ja siis ma võin endale , see ei olnud enam moodiga , see oli läbi selle debakoodi kirjutasid sisse lihtsalt , et oleks raha , oleks mingi 2-3 miljonit . Et raha kunagi otsa ei saa . Money hack . noh , selles mõttes peaks ka seda tegema . Mul on see , et Witcher 3-ga on niimoodi , et ma arvutil seda aeg-ajalt mängin mul ongi see , et põhimõtteliselt läbi aastate niimoodi vaikselt nokin , et äkki kunagi jõuan lõpuks lõpuga . Nojah , et noh , ega mul võttis ka tegelikult kaua aega , et mis sul oli , mingi kokku 500 tundi mängitud ? Üle 500 tunni . püha taevas . Tegelikult kui ta välja tuli , siis ma ju vahepeal mingi 6 kuud teda üldse ei mänginud . Sealt see pikk aeg nagu tuligi , et miks ma teda nii pikalt mängisin . aga ei , tore mäng on , no ilmselt teen New Game Plussi ka läbi mingil hetkel . kas seal on siuke asi ? vist oli ju . mis asi ? juba ammu New Game Witcheris . New Game'i peale vajutanud , ma ei tea . ma ei tea , pole New või üldse Game'igi läbi teinud , mis siis veel New Game'ist rääkida . kas sa esimesed 2 osa oled läbi teinud ? ei . No vot , seda ma hakkan nüüd tegema . see on hästi lahe , et vaadata , et kuidas väga paljud nagu mängijad on see , et Witcher 3 on nagu üliäge ja siis küsida , et kas sa esimest 2 oled mänginud , siis ei . ma 2 olen mänginud , aga ma ei ole läbi teinud . Esimest ma olen mänginud , pole läbi teinud , teist ma olen mänginud , pole läbi teinud . Mul oli jah see , mis saatuslikuks sai , oli enne Witcher 3 tulekut ma võtsin esimese ja teise osa ette , siis kui 3. osa välja tuli , siis mu hind oli raugenud . Sest noh , kui sul ikkagi mõlema mängu peale kokku kulus mingi 80 tundi või , et siis nagu veel mingit 200 tunnist mängu ette võtta nagu enam ei viitsi . motivatsiooni pojakese ära . jaa , aga selles suhtes , et see on üsnagi sihuke ajatu mäng , nii et ma võin seda 10 aasta pärast ka edukalt mängida ja nautida . see on mingi , ei vanane eriti kui me räägime nagu ma ütleks isegi , et noh , mis ma mängisin esimest osa 2015 aga see mäng ju ise ilmus mingi 2007 äkki , et noh vist. Ja selles suhtes jah , ta nägi nagu nüüdseks nagu kehv välja , aga selles suhtes mänguna ta oli väga äge mäng , mulle ta meeldis . Mulle reaalselt meeldis esimene osa palju rohkem kui teine , kuigi teine nägi nagu super hea välja . nagu teine ju välja tuli , siis see ju brickis kõik põhimõtteliselt arvutid , siis keegi ei saanud seda mängida . kuna ma 2. osa pärast põhimõtteliselt ehitasin uuesti omale arvuti , nii et . no vot , noh . aga 2. ma hakkan mängima , ma ilmselt panen ka igasugused moodi peale , ennem tahan näha , kuidas ta muidu välja näeb . et siis on kusjuures talle tuli isegi Xboxil 4K patch välja . Ta on küll 360 mäng , ma ei kujuta ette , kuidas 360 seda üldse välja vedas , aga sest isegi tollal arvuti ei suutnud seda hästi välja vedada , et aga nüüd ta jookseb väga , väga ilusti ja näeb väga ilus mäng välja . huvitav , kas arvutil on ka tulnud mingisugune 4K uuendus ? kindlasti on . vaatame , koogi mingi uudiseid või midagi laadset . Või kui noh , kui ametlikku ei ole , siis on alati kindlasti mingi 4K mood . see on nagu tore ja Nexus moodis oli ka nagu paksult moodi , mis parandab graafikat , täiendavad ja muudavad ümber kogu selle kombatsu süsteemi , mida ma mäletan , et Witcher 2 mulle esialgu ei meeldinud . sest me saame tihti ka aru sellest . Sest noh , kolmandas on kõik nagu väga kasutajasõbralik selles mõttes , aga 2. ma mäletan , kui ma esimest korda mängisin , ma ei saanud aru , kuidas ma potion'e kasutan , kuidas ma mõõka välja võtan , see tundus kõik niimoodi no esimeses oli alla, esimeses oli üldse täiesti teistsugune see kombatsüsteem , seal oli see nii-öelda turn-based kohati . jah , täpselt , et see oli arusaadav maaja kohta . et jah , Witcheri vaimus möödas aastavahetus
ja siis Prey of the Godzilla on edasi mänginud, üldseks mingi 8-9 tundi. Ära olen siis tapnud 5 bossi, 8-st, kui ma eksi. Seal statistika nagu näitab ka, ma isegi tean, mitte bossi on, aga seal ta nagu spoiledas mulle ära, et 8 bossi on kokku. How long to beat ütleb, et põhilugu 5 tundi. No seal on see survival element sees, et nii palju kui sa tahad sellega tegeleda, see tekitab need tundi ka juurde. Et samajasti sa ei pea sellega tegelema, jookse kohe järgmise bossini ja võitled. Aga see mulle selle mängu juures nagu meeldibki, et sa ei pea seda mängima niimoodi, et kui sa näed tähis kaardil, et seal on järgmine boss, sa ei pea sinna kohe minema. Sa võid mööda maailma ringi käia ja sa leiad endale mingid kohad, kus on nagu mõistatused, mis põhinevad tulele veel, leiad endale mingid uued, mis iganes püksid, mingisugused jaki, mis iganes asjad, mis on parema kvaliteediga nii edasi, mis kõik tegelikult muudavad järgmised bossid nagu lihtsamaks. Ja kõik see, et sa pead mingi tuld põlema panema, sest sul mingi tulemeeter läheb alla, sest sul tegeline sõnatse mõttes tul hakkab külm ja võib külma kätega ära surra. Mis ilmselt väga palju siin tundus ka internet sa nagu närvi sellest, et ma tulin võitlema suurte bossidega, et miks ma külma kätega ära suren. Ja maailm on nagu huvitav ja mõnev, et mulle meeldib nagu see, et seal ei ole mingisugust nagu loovälist teksti, mis ütleb sulle, kuhu sa pead minema. Kõik on lihtsalt visuaalselt olemas. Tule antakse kaardil tapad mingi bossi ära, tekib selline evangeliani stiilis rist. No mis seal ikka olla saab, järgmine boss. Keegi pea sul ütlema. Nii mängija, mine nüüd sinna järgmise bossini. Seal sa pead temaga 20 minutit võitlema. Aga bossi pole rasked. Üks boss oli ainuke raskus, mis bossil oli, see, et ma siit ei leidnud seda junni üle tema keha peal. Mida sa pead... Soolikatesse vaatasid. See ei olnud veel välja tulnud. Et seal on neli mingid junni, mida sa pead 3-4 korda taguma. Ja ma ei leidnud seda neljandat üles lihtsalt. Väga halb kirjeldus. Okei, okay, need on tegelikult jah, siuksed ringikujulised, seal on siuksed hieroglyfid peal ja kui sa tõmbad seda mingit metalli asja üles, et ootame teatud hetkel lööd selle alla, siis kustub mingi võimas heli, aga tegelikult... See võimas heli on... No, aga tegelikult need on neli junni, mida sa pead taguma. Võibolla see pead olla lihtsalt kõhu lahtistud andma. Pikkele. Oi, aga enamus bossid ongi siuksed, et nad alguses tunduvad väga hirmsed ja jubedad, hakkavad siin loopima mingi suurte kohutavate asjadega. Juhinidega, jah. Kivid. Ja siis sa nagu avastad tegelikult, et eest ära hüpata on väga lihtne ja loogiline ja siis sa avastad, et kõik need kolid on mis asjad. Nad on enamalt karvased ja mis sa karvadega teha saad külgronid. Siis kaob see ohu element nagu ära. Ma tean, et junni teevad karvade külge kinni. Jah, täpselt. Et jah. Nüüd mul tuli meelde, mis mäng see oli, jah, sellise kolossuse. Jah, Shadow of Colossuse stiilis, lihtsalt see survival element on külge pandud, et teed seal mingi vibunooli endale ja uusi vibusid ja uusi relvi ja lõhud puid maha ja kõik siuks asjad. Aga ta on lõbus, mulle täitsa meeldib ja see loovitustamine on ka ülimalt napide sõnadega küll jutustatud, aga kõik on nagu aru saadav, et ma olen külmast kangestunud maailmas, kus kõik riismed on eelmisest sivilisatsioonist või eelmistest nagu ekspeditsioonidest, kõik surid seal ära mingil põhjusel ja mina olen põhimõtteliselt ainuke elve. Ja nüüd ma sattusin mitte bossi peale, ma ei ole kindel, kas ta on boss, sest kõik bossid on vahe videoga, vahetatakse sisse. Nüüd tekis see klassikaline mängu element, kus ma olin mingis X kohas, ma ei tea, et seal boss on, sildis on ringi, korjas on mingi mänti, mis iganes, kesku tuleb bossi muusika. Vaatad ringi, jooksad ringi, lihtsalt ei leia boss üles. Ja lähed minema, sentimeetri eemal hakkab bossi muusika ära. Okei, mis toimub? Siis sa avastad, et kuskil toimub, kalju tagant läheb mingisugune tee üles ja seal on boss. Aga mäng võttis juba kalju, ei arvastanud kaljud, et ma nagu ei näe teda. Ja bossi muusika hakkas juba peale. Ja see vind ei ole boss, tundub, et see on mingi miniboss, kes näeb välja nagu mingisugune Dark Soulsi tüüp. Eks ta on salaboss. Põhimõtteliselt on nagu natuke pigem kui mina, vehib mingisuguse tohutu suure kirvega, viskab mingisuguseid laserjoone, mis iganes minu suunas, ja jookseb ja kargab ringi, et on hoopis teissugune vaenlane kui kõik need suured bossid, kes on sellised aeglised vaikselt kõnnivad ringi. See on meie pooleli, sest ka temale peab mida tegema. Selga hüppama ja tema seda mingid junni peksma seal 4 korda. Et jällegi väga halb kirjeldus, aga noh, mõte on sama. Et see on ka tore mäng, soovitan, kas või ma ei tea, Epic Gamesis seda kupungi eest osta näiteks, mida mina tegingi tegelikult.
kus juures ma pole siia maani seda kupongi saanud. Mis te oled? Ma arvan, et on olemas sul. Või see on jälle kuski mingi laibereal peidus? Ei, see on minust uudiste alla, lähed sinna, sa kleimida selle ära. Või ta on automaatselt sinu kontole, kui sa lähed olema. Sinna karti, siis ta automaatselt puutub maha selle, et sa ei saa ise määrata seda. Epic Games tegi enne aasta lõppu väga ilusa kingituse Tomb Raideri triloogina. No, andis ära mängud, mida on 100 aastat mingi 2 euroga ära antud ja igapäeva tasut ära, nagu väga suur saavutus küll. See ole nii negatiivne appikene. Lihtsalt kõik mingi pasundasid, issa, on juba need mängud on tasuta. Nad on kogu aeg kuskil tasuta annud. Millest me räägime nagu? Või ülimad odavalt ära antud? Okei, viimane võib olla. Viimast ei ole, aga ainsena, mis ta on tasuta ja odavalt antud, on ikkagi see 2013 aasta Tomb Raider. Teist osa on ka ikka vahepeal. Mis see teine oli? Rise of the Tomb Raider? Rise of the Tomb Raider, jah. No seda on, jah, nii-öelda mingi 6 euroga vist müüdud. No, ei, see oli jah, tore kingitus, et selles mõttes, et see Epic Games oli maas ka vahepeal sellest. Aga ma võtsin nad ära, kuigi nad on mu siimis olemas kõik. Õige, that's the spirit. Jah, eks siis ma kunagi neid installin. Siis keegi on üldse Epic Games kunagi midagi ostnud? Ma ootan teist siin. Raha ees. Jah, Tony Hawk's Pro Skater. Ah jah, õige, see sai ostatud toist. Midagi ma ikka võtsin. That's about it. WRC 8 ka kunagi, mida ma lõpuks ei viitsinki mängida, see mäng oli halb. Ma olen seal mänginud ainult Fortnite'i, Tony Hawk'i ja A Short Hike'i. Okay. Ma ossin mingid Splinter Celli vanad mängud mingi soodukaga, mida ei ole Ubisoft Connectis saadavalt, mis mingil jumal teab põhjusel. What the fuck? Et neid lihtsalt mängida kunagi tulevikus. Kes need olid need esimesed 3 Splinter? Minust esimeste hulgas, jah. Ja ma ei tea, miks Ubisofti enda mängu pole seal. Isegi müügis pole. Mis on, vahepeal on tulnud, ma ei tea. Mis on Xboxile need soodukaga? Et peaks selle seeriaga läbi tegema enne, kui uus osa tuleb aastal 2035. Mõistlikud mõtted, ainult head ideed. Ja viimasena mängisin The Forgotten Cityd, mille ma tegelikult ossingi endale siis läbi selle kupongi Epic Gamesis, mida ma mängisin siis pärast pikka tööpäeva ja mis ajas mulle üks une peale, et ma lõpuks ei viitsin edes mängida. See nimi kõlab tuttavalt ootama. Me oleme maininud ka seda. Yeah. See on Game Pass siis ka olemas. Yeah. Hetkel veel vähemalt. Mina sain mingi 7 euroga põhimõtteliselt. Mhm. Ta oli selles kuskil E3-el või kuulutati välja. Ja, selle 2015 aasta moodi põhjal üks mingi Austraalia advokaat põhimõtteliselt hakkas oma töökõrvalt nõuklippis, tuli hea dokumentaal ka välja, tunnine või midagi, kus ta räägib sellest samast mehest. Mingi Aaron Price või mis ta nimi oli? Või Stephen Price? Captain Price on nice. Hakkas jah töökõrvalt tegema moodi ja siis see sellest kasvas välja nagu täismäng. Ja nüüd see on eraldi mänguna nagu müügis, et ta pole enam mood. Ja ta on loopõhine, dialoogi valikute põhine, ajalooline ulmemäng, ütleme nii. Ajalooline ulmeseiklusmäng. First person vaates, midagi väga spoilerdamata, sa satud mineviku, roomaaegsesse mineviku. Rooma linna, mis asub sügaval koopas ees. Seal on terve nagu Rooma sivilisatsioon, mingi teissugune linn, mis on eraldi seisev sellest algupärasest Rooma linnast, sest nad üritsid kuidagi ära minna sealt, kus on see rikutud Rooma hingega linn, et nüüd me teeme oma nagu Rooma ühiskonna. Ja kogu selle mängu võlu, ma ei sinna jõudnud, ma ei tea, olevad siis time loop nagu elementis. Et kus nii, nad räägivad. Kogu story, no see ei ole spoiler, kogu story seisemki selles, et sa satud sinna mineviku ühiskonda ja see ühiskond hävineb. Ja iga kord, kui ta hävineb, sa lähed ajas tagasi, et leida põhjus, mis viib selle hävingu nii, ja sa saad seda peatada. Jah, seda ei tasu mängida väsinuna. Sest lihtsalt sa tegelased tulevad sellises keskplaanis sulle silme, et ei räägivad sulle hästi pikalt ja laialt mingitest asjadest, sa saad dialoogi valikuid teha, mis tegelikult ei määra midagi põhimõtteliselt, mulle vähemalt esialgu tundus, aga võibolla pikemas perspektiivis hakkavad määrama ja nad räägivad ja räägivad ja räägivad, siis ma tundsin, kui ta siis esimest korda arvad seda taga oma kurat, ma ei suuda enam seda mängida. Aga ütleme, hea nägi välja mängu visuaalne pool, aga kui need karakterid ilmuvad sulle keskplaan hakkavad otsa vaatama ja rääkima, see on jumal. Et surnud silmad, need surnud näoanimatsioonid, et on näha, et nad on üritanud asja tööle panna ja suu mulgud panna nagu sünkroonis liikuma tekstiga,
aga midagi on nagu off, mingi Angeni väli on seal olemas ja... Mulle meeldib vahepeal mainin ära, et mul vaatasin Steam'i lehelt, et siin on siuke asi nagu, et poolenisti toetab ka pulti, et kuidas see on siis, et saad nooli ainult kasutada või liikuda puldiga asju üle asjad. Valikutes küll, aga muidu see on jälgi first person mäng, et sa saad ringi osta, kasutada isiganes relvi, ühel hetkel ma saan aru, et sa saad tulistada, kui tahad, aga nii-öelda kuulid arv on väga loetud, et igal pool saab ronida, hüpata, et ta on nagu vaba nii-öelda maailma ikkagi first person mäng selles mõttes, et sul esialgu midagi piiratud ei ole, et kui sa satud sinna mineviku maailma, siis üks tegelane ütleb, et tule nüüd selle linnapea juurde, siis ma mingi ei ja jooksin ringi mingi pool tundi mööda maailma ja mul läks meelest ära, kus see esialgne tüüp oli, siis ma otsisin selle linnapea ise üles, mis oli nagu esimene missioon, kellega rääkida. Selline vabadust on nagu on ja tundus nagu intrigeeriv. Selle mõttes põnev, et midagi täiesti teissugust jälle, et time loop element, hästi palju jutustamist, lugu tundus põnev. Mm. Seal on mingi selline väga creepy element oli ka, sest kui sa sinna mineviku maailma satud, siis on igal pool on kuldsed kujud. Kuldsed rooma kujud. Esialgu need kujud tunduvad olevad jällegi mingisuguse inimese poolt tehtud kujud. Pärast pool hakkad nägema, ei, need on mingi poolele olevad tegevuse käigus kujudeks muudetud inimesed. Mingid sõdurid, mingid lapsed, kes lihtsalt jooksevad ja muudetud kujudeks. Okay. Ja siis hakkad kuulma mingid helised. Creepy. Ja sa ei saa aru, mis helise on. Ja see heli tuleleb sellest, kui nende kujude pead pöörduvad. Ja nende kujude pead pöörduvad kogu aeg, ükskõik kus sa oled. Vaatavad sinu poole. See meenutab seda Dr. Who neid kibist kujusid. Jah, umbes jah. Mm-hmm. Ja nad sosistavad sulle algusest, kes sa oled, mm-hmm. miks sa siia tuled, pärast mingi, me saame sind aidata, mul mingi, okei, okay, see pole üldse creepy, aga see on no, lahe nagu element, mm-hmm. mis muudis selle asja nagu, nagu põnemaks mõnes mõttes. Aga ei, tundus väga huvitav väike mäng, alguses on kohe tekst ka, et ärge midagi spoilerdage, et me inimene nägi sellega pikalt vaeva, väike stuudio paar inimest tegid, et suure propsid selle eest, et see on mm-hmm. ikkagi... Ma ei tea, kas eelmise aasta on huvitavam mäng, ma ei ole nii palju asju mänginud, et seda üldse väita, aga selline pärl, mis ei näge, märkamata mõnes mõttes küll. Mm. See on ainult positiivne. On, on tõesti. Jätkates mängudega, mis on leitavad ka Game Passi, siis mina ja Allan oleme mänginud sellist asja nagu The Gunk, mis on siis jalutamissimulaator. Kolmandu isikuvaates seiklusplatformer uh-huh. ühtlasi ka 2021. aasta parim imemismäng. Kuidas praegu? Sellepärast, et... Sa imed, imed seal kanki. Või imed löga lihtsalt löga, sisse. Ah, kank ongi löga. Ja. Uh-huh. Ja see ongi, mille, millega sa siis nii-öelda äratad uuesti selle löga alla jäänud maailma ellus? Jah. Yeah. Ma kusjuures unustasin, ma oleks The Gunkiga pannud vist eelmisel nädalal sinna visuaalse elamise hulka, et see, kuidas nad seda levelit niimoodi jooksult muudavad, see on päris tuus ja see on nagu need... Väga ilustab välja. Jaa, väga, väga tarainab välja, et ta ei ole nagu mingi ääretult oma näol, nagu, nagu ta, tal on piisavalt jalgu, uh-huh. et seista. Nagu just. Niimoodi, teiste kõrval. Kusjuures hästi naljaks on see, et siis kui seda kuskil Xboxi sellel... mingil, mis iganes need on, et mm. üritused näidati, siis see oli kõige nagu vähem huvipakkuvam mäng, aga kui ma seda mängisin, siis ta reaalselt oli väga, väga äge. Ta oli selline hea lihtne mõnus, mingi selline 5-6 tundi möllad ringi. Ilma liikse ping, et ta yeah. pigem selline ongi hea tööpäeva lõppu selline väike. Ei ole nagu väga suurt sellist jah, stressi, et peaks mingi ritsilt vaenlastega võitlema, et selle aega ajalt on mingid pisikesed pägalikud, mm-hmm. jooksad mööda maad ringi, need imed ka enda tolmuime ja külge ja siis viskad nad vastu seine puruks või siis mingid statsionaarsed mingid tüübid, kes kõmmutavad mingid energiakerasid sinu poole ja siis mm-hmm. põiklid eest ära või viskad need tagasi ja siis lähed imed ja siis tumbutu kaela pooleks mm. põmpst. Ja. See mäng tekitas olukorra, kus selles saates on öeldud vist rekordiliselt palju sõna ime. Imeline, lihtsalt imeline ja, mäng. Lihtsalt imeline mäng. Mm-hmm. Kes selle tooti on? On see mingi tuntud stuudio? Ei, tohiks olla. Ammuseid indie darlinguid. Suht väike stuudio oli see. Ja, täiesti okay. tundmatu nimi. Siin mail peaks... kasutama Google abi. Jah. Developers Image and Form Games Thunderful Development AB. Okei. Okay. See ütle midagi. Mm-hmm. No tore, kui Game Pass ikka siuksed asjad tulevad. Ma saan aru, et see vist jääbki Xboxi eksklusiiviks. Ei. Või ei.
tohiks ootama, vaatan kohe. Aga igatas, okay, tore, tore meeldiv meelelaudus. No PC peal on ka see. Mm-hmm. On tal mingi co-op ka? Ei, see on single player only, jah. Okay. Lisaks veel mängisin ma Deathloopi uue aasta alguses edasi. Uh-huh. Ja siis ma hakkasin seda mängima kuidas ma ütlen? Mõtestatult. Mitte mõtestatult. Mõtestatult on vist pigem vastupidine emotsioon. Uh-huh. Ma hakkasin mängima seda niimoodi, nagu mäng ise seda võimaldab. Ehk siis sul on need erinevad juhtnöörid, sa võtad mingi ühe selle spetsiifilise missiooni liini ette, mm-hmm. ala, et sa tahad mingi ühe konkreetse tüübi kuskile teise kohta saata enda tegevusega. Mm-hmm. Ja siis ma jooksin niimoodi levelist levelisse, et mine siia hommikul, mine siia, otsi see uks ülesse, jõuad sinna ukse juurde ja vaatad, uks on lukus. Selleks, et see uks lukust lahti teha, on sul vaja koodi, koodi saad teisest levelist, hommikul või mingi keskpäeval mingi mm-hmm. muul ajal on ja siis lähed sinna kredikerid seda aega edasi käid seal vaatad, uks on kinni sest see koht lendas siin õhku tule hommikul tagasi ja hoia see plahvatuse rääs võtled, okei, okay, siis ma lähed teed seda ja siis lähed, mm-hmm. saad selle koodi lõpuks lähed sinna kredima tuppa vaatad, okei okay, sul on võimalik nüüd teha kolme erinevat asja aga sa ei tea, mille on õige. Mine nüüd sinna levelisse. Ja siis ma mõtlesin, aah, kaatemet, nagu see on nagu jõhker, siuke edasi tagasi jooksutamine. Mm-hmm. Et seda Deathloopi natukene... Tappis visu me seda mängida ka veidi või? Ma ei tea, nagu need võimed on tuused, aga ka pisut võibolla tõesti, et Deathloopi kritiseerit iga sinna aasta lõpus erinevates kohtades just selle poolest, et ta võibki kujuneda selliseks üpriski tavaliseks mänguks, et kui ta jätab alguses mulje, et oh, sul on mm-hmm. siuke nuputamist ja saadki olla nii-öelda nagu detektiiv, siis lülitad lihtsalt sisse ja käid mööda seda kuidi ettenähtud punkti rada edasi tagasi. Nii et, siis ta muutub selliseks checklisti tegemiseks. Veid checklisti mänguks, jah, et see aja sõlmise ei mängi nii palju rolli. Mm-hmm. Et on lihtsalt nagu siuke väike setting või natukene siia taldriku peale pandud seda ilusat löga, et kaunim oleks. Aga ma saan aru, et seda saab tegelikult ju igat poodi mängida. Ja põhimõtteliselt jah, selles mõttes, et sa saad ju vist need, saad neid eirata, saad need välja küll ülitada ja mingi siuksed Siuksed erinevad... oma viisi. Jaa, aga lihtsalt, et ma lähtun sellest, et kui ta nagu defaultis on niimoodi, siis ma ei tea, tundub natukene selline mm-hmm. kuidagi maha visatud võimalus. Seda mängu põnevamaks teha, vägedamaks, mm-hmm. kõigi jaoks. Mossin ka endale ära, ta tegelikult eelmise aasta lõpus mängida ei jõudnud. Mm-hmm. Kuskil oli mingi soodukas või midagi. Tõtlubi see peategelane oleks ka kvalifitseerunud eelmises auhinna saates parimate tegelaste mm-hmm. kategoorius vähemalt nominendiks. Ta on tore. Ta on nii särav karakter siis. Mm-hmm. Minu mõelest mängu alguses on juba kuriti, kus ta mõtleb, et oh, see on mingi kõige ritsim hangover ja siis mõtleb nagu, mis mu nimi on ja siis karjub, what the fuck's my name? Ja see on naljakas. Okei. Okay. Veel mängi eelmisest aastast mängisin sellist asja nagu Demon Slayer täpsemalt kohe otsin üles mis selle Demon Slayer kool on Kimetsu no Yaiba Creeps The Hinokami Chronicles ja see on see mäng, mis näeb välja nagu anime serial põhimõtteliselt näeb välja ja jõhkralt nagu Demon Slayer anime ja põhimõtteliselt lugu on ka täpselt Demon Slayer anime esimese hooaja järgi tehtud plus vist film on ka äkki Mugen Train ja siis see pandas sinna jah Aga see mängitus on suhteliselt lihtne, jooksed lihtsalt mingis lineaarses levelis ringi ja siis aegajalt tulevad mingid suvakollid, keda saad tampida ja siis lõpus on poss, keda saad tampida ja mm-hmm. nagu seal ei pea eriti palju mõtlema. See oli Bandai Namco mäng jälle. Sega vist andis selle välja. Mhm. Kui ma õigesti mäletan. See on Cyber Connecti oma, see, kes tegi selle Dragon Ball Z ja need Naruto mängud. Mhm. Vist, antuga vaatame. Kontrollime üle. See litsentsi mäng neil. No see on jõhkri litsentsi mäng. Telliti ja nedasi. Mm-hmm. Eks siis, no ma mõtlen, et kirjelduse järgi on ta tundub siuke väga siuke Bandai Namco. See on sega, jah. Sega. Jah.
Ja... See on üllatavalt, et sega vahepeal lasub ka sellest kraami välja. Mm-hmm. Aga ta, ma saan aru, et on funksionaalne ja täidab iga fänni unistuse elada läbi neid võitluseid, mida nad nägid seriaalis. Jah, kuna hiljuti algas uus hooaeg ka, ja. Siis mõtlesin, et oh, praegu on nagu see ideaalne hetk, et ma ei viitsi uuesti seriaali läbi mm-hmm. vaadata esimest hooaega, aga mäng nagu täidab selle lünga. Aga seal üldse on teine hoega. Teine on praegu. Ah, okei. Okay. Aga ta ongi nagu kummaliselt tehtud, ma ei saanud alguses mitte sitte sellest aru. Seal on esimene hooaeg, siis tuleb yeah. Mugentreeni film, siis nad tegid selle filmi eraldi seeriaks, yeah. kus on üks esimene episood on nii-öelda uus materjal yeah. ja siis üle on lihtsalt film yeah. tükkideks leegatud. See on, ja siis... see on see Mugentreeni ark ja siis hakkab see päris teine hooaeg. Yeah. Entertainment District. Okay. Ja. Ja see fänn, ma saan aru, fännid vihkasid seda. Mm. Ta oli natuke veider, ta muudab natukene... Milking tunne tekis. Natukene siukseks ifiks läks, jah. Mm-hmm. Ma vaatsin selle esimese osa ära ja siis klõpsisin üle ja no natukene vaatsin, kas seal on midagi uut. Lõpud on need kõrjeti need... No need autorud, nalja autorud, need on uued. Okay. Neil vaatsin. Isegi neid ei viitsin taga vaadata esimese hooajas. Ja siis ma olin natuke kurb jälle lõppu pärast. Oh jah, emotsioonid. See film läks mul top 10 aastas. Mm. Ja viimane asi. Kas te olete, mäletate, Facebookis aegajalt olid sellised reklaamid, kus on mingi ekraan, seal on mingi üks anime tüüp mõõgaga ja siis on paar pulka, väike kullapada, väike kollike, mingi laavad ja värgid mm-hmm. ja siis sa pead õiges järjekorras neid pulkasid eemaldama. Proovisid selle ära. Ja sellest on mäng. Aga mitte see mäng, mida tavaliselt Facebookis mm-hmm. ei eksisteeri, sest see viib kuskile mujale mingitele muudele mängudele. Mm-hmm. Aga keegi võibolla on vist sellest mängu teinud ja siis ma mängisin mingi 200 levelit, mingi ühel õhtul, mingi paar tundi lihtsalt ajuvaba toksimist ekraanil. Mm-hmm. Sest need mõistatused, mis seal on ritsilt lihtsalt tegelikult. See on nagu selline pisut isegi solvav. Plus siis on nagu jõhker näide sellest klassikalisest tasuta mobiilimängust, et sul on iga paari leveli tagant on mingid kõrdi reklaamid. Osta ja saad, nüüd seda. Saad münte reklaame vaadates ja jõhkralt palju ja siis kogu aeg tuletab meelde, et sul on seiklus pooleli, kui sa ei mängi seda. Mm. Et jah. Aga see nii-öelda see dopamiini hit tuleb ära sealt. Mm. Et ta on rõvedalt efektiivne. Peaks ka mingid mobiilimängi mängima hakkama. Mm. Frostpunk peaks varsse tulema mobiilile. Et ma tahaks näha, kuidas see töötab seal. Isegi see Alien Isolation tuli ju vahepeal telefonidele. Mm. See oli vist eelmise aasta lõpus. Mis moodi see töötab siis? See töötab. Nagu tavaline first person mäng mobiili peal. Jah, okei. Okay. Ise küll ei ole seda saanud proovida, aga no ilmselt ei ostaks ka seda, sest minu mõelest oli täismängu hind vist või no, mingi 20 eurot see või midagi sellest äkki. Mm. Ma ei ole kindel selle pärast, et ta on mingi teatud telefoni mudelitele ainult võetud. Okei. Okay. Kuidas piirata oma võimalike potentsiaalsete kõikest arvu? Ta on Google'i nendele Nexustele on, mis ta oli Nexus või, ei Pixel, sorry, Pixel. Google Pixel telefonidele, mm-hmm. mul on ka Google Pixel 4a, aga toetatud on 4. Okay. Kuigi riistvaralised suht ligi lähedale samad telefonid, aga ei, siin ei ole saadavad. Eks siis see ei ole nagu riistvaraline põhjus, miks te sulle ei mängi? Ei tea. Et see on mingi kartelli kokkulepe? Ilmselt küll, jah. Okei. Okay. Isegi Creed Autosport on telefoni peal olemas. No. Kõik asjad on olemas mobiilil, aga... Ja, Stardew Valley ja... Enamus neist ei ole mängitavad. Joppenbuh. Nii ta on, jah. No, Alien Isolation mobiili peal lihtsalt kaotab kogu selle mängu mõtte ära. No, see ei saa olla õudne, ju. Saab... Miks ei saa? Mõtle, et bussi no, on... siis Creed äkitselt tuleb. Mobiili maha, ei. Tädile vastu nägu. Karvid seal täiega. Tädi on kuskilt välismaalt. Hate crime. Ragnar on kahte moodi hirmus. Esiteks nii-öelda see sisu poolest kui ka mängitavuse poolest. Kui kõvitele ette, et see mängitavus mingi käid ringi seal nende hõõrud, mingi õuest lund sajab. Miks sa peaksid tänaval? Jaa, see on hea küsimus. Kõndes Alien Isolationit mängida. Kus bussi ootad, siis näiteks mängid sa. Ja uues sa mängid ainult neid, see... Pokemon Go. Go asju. Jaa.
seda Witcheri mängu pole ammu mänginud mobiilile. Või üldse. Üldse. Jätkuvalt mängin Pokemon Go'd. Nice. Nerd. Ma vahepeal mõtlesin, et ma panen selle Hearthstone uuesti peale. Aga eelmises korrad mõjusid nii rängat, et ma ei taha enam. Telefoni aku tapad päris kiirelt ära. Seda ka, aga lihtsalt mängis pärast seda nii palju. Pärast tasku lihtsalt. Et kui ma õhtutil koju läks, ma ei mitu korda oma peatusest maha. Sa lihtsalt mängis. Persis ma olen mingi. Kurat, mul kümme peatust on möödas läinud. Et see lihtsalt mõjub nii nakkavad mulle. Sest noh, jah. See on probleem. See on probleem. Sa võid arvuti peal ka seda mängida. Siis ei pea muretsema, et... Oh, ma ei vitsi arvutil peale panna seda. Ja. Allan. Ja jätkuvalt, ma ei tea, mitmendat nädalat järjest või mitmendat kuud järjest Shin Megami Tensei 5. Lõpp hakkab lähenema. Mitu tundi on? In-game counter ja see päris counter on kaks erinevalt asja. In-game'is on kuskil 57 tundi. Inimesed võiksid nagu jõuda nagu kokkuleppele, et kõik counterid on sama loogika järgi. Jah, selles suhtes kõige lollim ongi see, et see mängi loe surmasid asju. Oh. Eks see in-game counter ongi see, et päris nagu progress. Okay. See on nagu Metroidis, see on kui loll. Jah, aga see nii-öelda Switchi enda poolt loetud aeg on kuskil üle 60 tunni. Okei. Okay. No see on et nagu ma... koogis, mul on Witcher 3 samamoodi, koogi teeb, et ma olen 200 tunni mänginud. Et selles suhtes ongi see, et ma üritan suhteliselt palju kõrvallugusid teha seal või noh, neid side quest. Sellest tegelikult väga palju oleneb ka see, kuidas sa nagu põhiloos edasi progresseerud, kuna seal on ikkagi üsna tihti on nagu bossidel on see level cap on peal, siis ei ole mõtet sinna mingi 10 levelit madalama karakteriga nagu minna. One hitivad siin kohe. No põhimõtteliselt küll, jah. Et olgugi, no või siis on see, et lihtsalt sa teed neile suht vahe damage'ed, et sa ei viitsi seda mingi tund aega teha, et see on siuke mõtetu, aga ei, väga äge on ja mulle nagu aina rohkem hakkab meeldima. Nagu ma enda aastamängude nimekirjas ka kirjutasin, see on mäng, mida ma tahaks veel väga pikalt mängida tegelikult, sest väga, väga hea mäng on mulle meeldib. Vähemalt 500 tundi. Ma arvan, et nii pikalt seal välja ei tõmba, aga kurat, mine sa tea, selles suhtes, et seal tegelikult on see variant ka, et kui sa tahad kõik teemonid ja jumalad kokku koguda, et siis selle peale tegelikult läheb ikka päris tükk aega veel. Ja kes seda ei tahaks? Jaa. Teemonid ja jumalad kokku. Jaa, see on põhimõtteliselt see Shin Megami Tensei on nagu see on nagu Neon Genesis Evangelioni opening algus. Põhimõtteliselt küll. Okay. Et ei ongi teemonid ja jumalad. Vabandust, Ghost in the Shell oli see. Või Ghost in the Shell, jah. Ta on siuke jumalate ja teemonite kogumismäng. Yes. Ja seal on siuke väga, väga siis spirituaalne siuke taustalugu ka. See oli sinu kõhta. See ei ole mina. Ja, ma ei tea, siuke, mis sa kuulsid? Ma ei tea, mingi zombid on ukse taga või midagi. Mingi zombi ajal tuli kuskilt. Okay. Ma küsin, kas te Resident Evil uue filmi oot ära näinud? Ei. See alustas siis 31 või? Jah. Aga see oli torrentis juba mingi nädal aega enne, kui ta kinotas. Ja see pandi USA's, pandi Voodoosse ja VODsse üles. Päris ammu juba. Ei ole veel jõudnud. Ma reedan, et see on... Päris okei film. Päriselt või? Jah. Mulle meeldis. Selles suhtes, et... On lugenud, et see mingi rämepask. Ma ei tea. Ta on nagu siuke liiga võibolla tükeldatud. Selles mõttes, et ta on... väga palju on sisu kasutatud esimesest ja teisest osast, aga need on nagu segamini aetud seal, pluss siis see lõpp on siuke nagu kuidagi väga järsut lihtsalt. Et nüüd põhimõtteliselt ongi, et sa saad juba viimase 30 minuti jooksul saad aru, et nüüd on mingi nagu random lõpp kokku kevitatud. Kui hästi läheb, siis tuleb teine ja kolmas osa ka. Okei, ei ma vist ikkagi vaatan ta kinos ära, sest no, ütleme niimoodi, et ta ei ole 10 palli skaalal siuke mingi 8 film, ta on siuke noh, tugev 5 või 6. Aga võrreldes nende Milla filmidega? Mulle meeldis ta rohkem, sest ta on nagu tõsisem, et noh, Milla filmid on siuke nagu esimene film komöödia filmid on need rohkem. Võimselt küll, jah.
Okei, okay, ma olen üllatunud, ma olen väga üllatunud. Ma arvasin, et see on kehva. No seal on reaalselt, seal ongi film algab vägagi sellega, nagu sul Resident Evil 2 algab. Okay. Võitame vaadata. Väga palju äratundmisrõõmu siis. Jah. Siuke fänni toode on ta. Cool. Kas sulle ka see diversity cast käis närvidele või enamus internetile? Sa mõtled nüüd, et et Leonit mängib vist üks tumedanahaline poiss või? See oli see on rämps film, who gives a fuck? Sa panid kinni kohe filmi. Ei, ma vaatasin filmi lõpuni. Raunesid maha vastu lõpuni. Ma ei läinud isegi närve, ma olin lihtsalt siuke, et noh, see on Alvin, see on tarugi midagi. Tavaline. Alvin on näe värvi. Ja ma olen värvipime. Ei näe tumedaid värve. See ei ole see viis, kuidas kellega ta räägib, nagu ta on üksi seal, what the fuck, noh. Ongi, noh. Ei, ma arvan ka, et sa ei saa nagu väga heerida, mis vahet see lõpuks on, kui film on nagu okei ja roll on okei. See on selles suhtes lihtsalt on nagu veidi nagu juba naerma, et noh, Witcheris vaata on ju valged tegelased on tumedanahaliseks tehtud, noh, välja arvatud Geralt, eks. No Witcheris on suva sellest. Ja eriti suva. No, eriti suva on ka see Resident Evilis. No täpselt, noh. Lõpuks ma tähelegi seda, mul on meeles, et mingi nennekeri valge. Meil on millaga olnud Resident Evil'i filmid ja milla nagu ei paiguta üldse sinna kuskile. Kes on Alice? Kes kurat on Alice? Who the fuck is Alice? No, Naabri Alice. Jah. Aga Sten tahtis edasi minna, lähme edasi. Ma tahtsin lihtsalt küsida, kas me teeme pingeri aga. Jaa, loomulikult. Kõige põhja võib panna Hero Rescue, sest see on mobiilimäng ja need ei ole midagi väärt. See ei ole tegelikult hea, see on lihtsalt selline loll meelelaotus. Siis äkki Demon Slayer? Jah, see on ka suhteliselt lihtsakoelne, selle võib sinna panna. See näeb väga ilus välja, aga praegu ta maksab natuke liiga palju vist. Mingi peaaegu 40 eurot sekki või. See on siuke 20 ka võib juba hakata mõtlema, et jah, see on päris norm. Huvitavad valikud siin. Deathloop? Jah, paneme Deathloopi. Vähemalt Deathloop praegusel momentil. Kusjuures ma tahtsin enne Deathloopi kohta öelda seda, et nagu ma alguses kartsin, siis ta ongi siuke mäng, et kui ta lõpuks Xboxile tuleb, siis mul nagu on ammu ilma juba see huvi kadunud seda mängida. Aga kuna ta tuleb Game Pass tõenäoliselt, siis võib see ju tekkida. Jah, võibolla korra proovin, aga ma ei tea, nagu sa ei müü seda eriti hästi. Ei, nad alguses on väga hea, saadki alguses ära proovida ja siis lõpet. Sa ei ostnud ka seda, jõu, sa said ju koodi, eks? Või sa ostsid selle? Ma ei mäleta. Sus. Ei, sain koodi, jah, never mind. Aga ta on ju praegu ainult PlayStation 5 ja PC. Jah. Nagu miks? Miks ta pole PlayStation 4? Sellepärast, et PlayStation. Dealid. PlayStation dealid, jah. Aga PlayStation 4 kuulus ka diili siis loogiliselt võtta. Ei, sest neil on mingid see kredi mingid mõtted selgades. Seal oli mingi see mõte, et ta on PS5 aastane eksklusiiv, et next gen mäng. PS4 ei saa hakkama. On ta siis next gen mäng nagu visuaalselt ja graafiliselt? Ei, no neil on oma see visuaalne stiil nagu kõikite neil arkeeni mängudel on. Eks siis ei? Eks siis põhimõtteliselt see pre-graafika, mis oleks PS4 peal ka jooksnud. Ah, kes? Preier hea graaf. Okei, alt kolmas oli siis nüüd Deathloop. Yes. Ma ei tea, kank äkki siis või? Jah, selle võib ka sinna panna. Ja siis, ma ei tea, Prey of the... Ei, Forgotten City, sest noh, 20 minuti, 30 minutit mängimist. Ja siis äkki... Siis on meil veel kolm mängu järgi. Aga mõtlen. Meil on Shin, Prey ja Witcher. Jep. Witcher 3 nagu selle ta nagu selle listi ülene vaata, et ta kuulub tippu niiguni. Ja. Et me teda nagu ei pea arvestama selle. Aga ta võib selle esimesel kohal olla. Okei, Witcher 3 on esimene, aga see on leegi listi välja. Ma arvan, et siis kolmas võib Shin Megami Tensei 5 äkki olla, sest ta on ikkagi, ta ei ole nagu kõigile mäng. Brave for the Gods on rebis ennast nii tippu. Vapsi ei näda. Aga ta ei tundu tegelikult üldse halb mäng.
ta on ainuke miinus, mis tal on see, et ta on nagu obvious indie mäng. Mm-hmm. See on mingid elemendid umbes niimoodi, et noh, see on katki või see ei tööta korralikult. Seda on ka suurtel mängudel on seda probleemi. Jah, noh, ühe bossi juures ma tassin ennast ära tappa, okei, metafoorilisel viisil, valekorralisel viisil, mm-hmm. sest tegel on lihtsalt roninud, nii nagu ma tassin, et roniks. Mm-hmm. Et jah, võime jah panna niimoodi, et Shin, Prey ja siis Witcher 3. Mm-hmm. Selge siis alustame kõige madalamalt Hero Rescue, Demon Slayer, Deathloop, The Gunk, Forgotten City, Shin Megami Tensei 5, Brave for the Gods ja Witcher 3. Mm-hmm. Palju on, mängige Witcher 3 sõnaga, see on igalt poolt odavalt saadav. Tasuta isegi. Ja, mängige PC peal ja moodige seda. Mhm. Aga enne veel, kui me uudest juurde liigume, siis YouTube'is on selline kena tore nupuke nagu Join. Sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi ja juurdepääsuga mustale saatele. Sellele nupule on vajutanud juba Katri, Mihkel, Heiki, Jutlustaja X, Rasmus, Andres, Örü ja Rein. Aitäh teile kõigile. Aitäh. Ja aitäh Henrile, kes jätkuvalt meie sisukordi loob. Level1.ee sealt võite leida erinevaid artikleid, jooksvalt jõuavad sinna level 1 aasta mäng 2021 top 10 artiklid, alustades 10 ja liikudes alla poole, kõik on eraldi ja visake silm peale ka meie enda lemmikutele isiklikele edetabelitele. Mhm. youtube.com/level1.ee seal on hetkel veel vanad videod ja need podcastid, aga hoidke silma peal, sinna jõuab varsti igasugust huvitavad kraami ning mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad 11. jaanuaril Weird West PC, PlayStation 4 ja Xbox One. Jaa, see on see mäng. Jaa. 12. jaanuaril Monster Hunter Rise jõuab PC peale. Ehk siis eelmisel aastal kevadel Nintendo Switchile märtsis Nintendo Switchile jõudnud kolli küttimismäng. Ma mängisin kusjuures, proovisin demo eile ära. PC peal, kus ja. Oli? Ütleme niimoodi, et Switchi peal väga enam mängida ei tahaks, aga seda kogu, seda progressi ja seda, kui save üle ei saa tuua, siis ei viitsiks kõrgusti. Ühtlasi ka level 1 aasta mäng 2021 number 8 oli Monster Hunter Rise, väike spoiler. Uh-huh. 20. jaanuaril PC peal ja 13. jaanuaril The Anacrucis Early Access PC ja Xboxid. Vot siis no. Need olid mängud. Räägime sellest, mis on oluline. Pildid oluline on hoopiski see, milliseks kujunes aastal 2021 pornostatistika. No nii. See oli küll üllatus. Sellepärast, et mul tuli meelde vahepeal, et Pornhubi aastalõpustatistika tuli välja. Detsembris, 14. detsembril lausa. Ja me räägime ja... sellest sellepärast, et selle on enamus sellest statistikast on videomängudega seotud. Siin on eraldi välja toodud ja videomängud ja tegelased. Uh-huh. Kas te teate, mis videomäng oli aastal 2021 kõige populaarsem? Muidugi pornoabis. Teame. Fortnite? Resident Evil. Fortnite. Fuck. Resident Evil. No, Lady Dimitres. Me jõuame sinna. Õigus, muidugi. Jää, aga jää. Fortnite tegi pika puuga ära teisel kohal olevale Minecraftile. Oota, mida? Ja. Kui mul hakkab tunduma, et nagu tõesti mingid 10-aastased käivad Pornhubis googeldama, mis ei otsimas. Oota, ma isegi saa aru, kuidas ma pean uurima. Ma pean researche tegema hakkama. Kuidas on Minecrafti porno välja? Ma kujutan ette, et see on ilmselt mingi mask on ette pandud, et nad uhaavad seal. Tea, ma eeldan, et seal on ikka animeeritud ka palju Minecrafti videoid. Kolmandal kohal on Overwatch. Aastaid tagasi oli ka Overwatch ja sikku mm-hmm. populaarne ja ta ei ole minetanud enda kohta. Neljandal on Pokemon, sest seal on palju inimtegelasi, ja, mitte Pokemon. Ja loomi. Ja. mida see vastub töö? ja viiendal kohal uus tuli ja Brawl Stars. Mis asi? Brawl Stars. See oli... See on see mingi Ubisofti tasuta, see kaklusmäng. Mingi kaklusmäng, jah. Supercelli mingi videomäng. See on mingi mobiilikas. Supercell on see Soome mobiilmängu
firma. Mulle meeldib see, et kuidas näha, et sinu mäng on kuskile jõudnud, sa oled Pornhubi aasta statistikas, see näitab. See näitab seda, et see läheb ikkagi mingitele siukestele teismajas olevatele poistele. 5, 6, 7, 8, 9, kaubaks. 10. No, mõtlen just, et Minecraft, Fortnite, need on ikkagi peamised mängud, mida mängivad siuksed 10. No Fortnite nii... mängivad kõik. No jah. Sten tundis kohe puudutatune. Okei, okay, Minecrafti mängivad ju ikkagi ju lapsed. Ka kõik. Pigem lapsed ikkagi, ma arvan. Videomängud on kõigile. Ei, seda kindlasti, jah. Lihtsalt osad mängud on rohkem. Ja Minecrafti porno on tõesti nagu selline väga veider asi. See on nagu juba häiriv ausalt. Rääkides häirivast, siis esikümnesse mahuvad veel ka Among Us 6. No, okei. Okay. Five Nights at Freddy's. Okei. Okay. Genshin Impact, uus tuli, ja Apex Legends ja Roblox. Roblox. Mm-hmm. Resident Evil on esimene, mis esikümnest väljab. Võt siis. Ma olen šokeeritud. Ma olen häiritud juba ausalt öeldes, mingi Roblox ja siuksed asjad, what the hell. See on nagu juba, see hakkab juba tõsiselt häirivaks muutuma. Et mm-hmm. nagu lastele suunatud mängud, mida enamalt mängivad lapsed on, miski pärast porosaitide tipus. Jah. Ma ei tea, Venno käis seal googeldamas. Ma arvan, et Vennot ei võita videomängud. Ma pean hoiatama, et me oleme kuri tegelikult lähedale jõudnud sellele, et me kasutame ühes lauses sõna porno ja lapsi mängud, et see... Sina, sa just kasutasid seda. No, ja täpselt. Ja. See oli minu point. Liikudes edasi tegelaste juurde, siis kõige populaarsem videomängu tegelane, kellega seotult otsiti pornograafiat, oli Lara Croft. See on okay. Ju klassika. No, see on klassika, mm-hmm. Teisel kohal on Diva Overwatchist. See ei ülata ka absoluutselt. Okay. See minu meest oli sul eelmine aasta, kui sa ütlesid, oli see sama moodi. Võibolla tõesti. Ja kolmandal kõigi lemmik pornotegelane Super Mario. Okei. Okei. Kõik ta on näha seda. Kas see fat juicy Italian cook. Kas see on nagu siis... reaalselt nagu see otsingud, mis on otsitud või see on nagu reaalselt on nende kohta siis ka juba videoklipid olemas? Ma ei saa nagu kunagi sellest aru. See on ilmselt mõlemat ikkagi. Mida on otsitud ja otsingud pigem eelkõige. Okay. Yeah. To see what video game characters were the most popular are statisticians looked for any searches that combine the character name with the title of the video game they appear in. Mm. Siit edasi on veel Jill Valentine, Resident Evilist, Princess Peach, Tifa Lockhart, paari aasta tagune Hit Pausette, Ada Wong, Resident Evilist, Link, Chun-Li, okay. Logisin Chun-Li, Street Fighterist, Pikachu. Mida kõradit? Mm-hmm. Inimesed, mis see viga on? Ja siis siin on vahepeal veel Claire Redfield ja Gardevoir on Pokemonist. Brigitte on järgmine Overwatchi tegelane. Ashley Graham on Mass Effectist. Ja siis esimene Pokemoni tegelane, kes on päriselt ka inimene, on Misty. No. Kõige põnevam kogu selle nimekirja juures on see, et hästi vähe on otsitud Lady Dimitreski. Vähemalt nii vähe, et ta ei isegi kvalifitseerunud siia edetabelisse. Mm-hmm. Uita, millest see küll tuleneb? Kas see meemitamine nagu tappis selle ära või see on pigem nagu vanemad inimesed, kes ei tule selle peale, et võiks vaadata porri temaga, piisab nendest meemitest? Vanemad inimesed! Mis videomängu tegelased? Super Mario, jah, teda ma tean küll. No, jah. Super Mario. 80-tast pärit. Super Mario, fuck einal. Või see on mingi respekt äkki vanema inimese suhtes ka, sest ju Lady Dimitrescu on ju ikkagi vanem taam. Meister rõhvas. Ta ei ole vanem. Kui sa võtad nüüd teised tegelaktorid, kõik on mingid noored naised ja loomad. No. Lady Dimitrescu oli iga ikkagi nagu noorema poolsem, et ta... Ta on kolme lapse ema. No, noorelt... Kolme täiskasvanud tütre ema. No, aga noorelt hakkas pihta. Võibolla nad olid kõik kolmikud, kus sa tead? Sina, et mängid, sa peaksid teadma. No,
seal ei räägitud sellest, kuidas ta need sai, kuidas ta need ilmale tõi või kellega ta need tegi. Eeldud või? Ei tea, jah. Kindlasti Ethan ise. Oot, mis asja keda? Kuidas leidi Dimitresk need kolm tütart sai? Need olid lapsendatud. Noh, päriselt. Jah. See oli ära seletatud. Spoiler, aga okei. See ei ole mingi spoiler. Kes nende olgupärased vanemad olid siis? Me ei mäleta, aga selligades ära seletatud, need ei ole nagu ta päris lapsed. Nägid kõik suht samad välja. Ühe pere lapsed ilmselt. Täitsa võimalik, nad olid vist selle lossi omaniku lapsed ja siis neil oli mingi haigus. Ja siis Lady D tuli ja muudes oma piirikses. Midagi siukest, võibolla. Igatahes seal siuksed olid Pornhubi videomängu otsingud top 10, nagu üleüldises top 10. Number 9 on pandud Hentai. Nii et palju õnne. Hentai vist on olnud seal viimased 20 aastat. Aga mitte nii kõrge. Yeah! Porno! Porno! Liikudes pornoga edasi, siis Square Enixi president soovis kõigile head uut aastat. Või oli see vana aasta lõpp? Head uut aastat vist. Ühe sõnaga. Igates oli selline kohustuslik väike kirjake, kus ta siis muu seas lootis ja ka ootas, et Metaverse ja blokkiahela mängud ja NFT-d elavad jõudsalt edasi ja jõuavad massidesse. Ühesõnaga, fuck Square Enix, fuck NFT-d. Mulle meeldis täna Twitteris jäi ka silma see Audie Surley, kes on Digital Foundries üks tegelane, siis tema ütles ka, et on uut aastat õige alustada siukse tweetiga, see oli fuck NFT. Yeah. Ma ei tea, aga see on nii veider ikka. Ilmselt teine ikka mingid analüütikud ja mõne mõttes ka õigusega augu pähe rääkinud, et see on viis, kuidas raha teenida. Ja... Mis, oota, ma otsin nüüd selle õige selle artikli ülesse. Kus räägiti ka NFT-test spetsiifilist just NFT-test aga seal kõleb veel mõned hetked. Miks me üllatunud oleme? Eminem väljatavalt ostis ju mingisugune mitme saja tuhande ees siis selle Affi enda Dave Chappelle ka see on nüüd chain analysis. Between late February and November there were 360 000 NFT-d omaniku. Ühesõnaga 360 Jesus Christ. Fucking 360 000 NFT omaniku hoidsid oma kätes jagatuna ära 2,7 miljonit NFT-d. Neist 9% ehk siis 32 400 seda Bitcoini walletit hoidsid 80% turuväärtusest enda käes. Ehk siis 9% NFT-de omanikest määrasid hinna. Ehk kogu selle turuväärtuse. Mis näitab, kui loll süsteem see on juba. Miks need affid on nii kallid, kui nad on? No see näitab, kui hästi saab seda süsteemi manipuleerida ja Square Enix saab seda ise väga hästi aru. Plus on ei taha rongist maa jääda. Kõiki teevad seda. Meil on stalkeri omanikud. Kes need kõik on Ubisoft ainult? No küll need jõuvad. Küll need halvad firmad, ülejäänud halvad firmad jõuvad ka teha seda IA. No me räägime midagi ainult mängu nagu ettevõtetest ja stuudiotest, et kõik muud ettevõtted juba teevad seda ka. Jumal nendega. Sellest ju räägitakse iga pool kogu aeg, kuidas ma sain rikkaks tänu sellega, et ma investeerisin NFT-desse. Ma arvan, et see on mingi bullshit lihtsalt. See on mull, muud midagi. Eks see võib-olla aasta lõpuks plahvatab jälle. Võib ainult loota. Sellepärast, et senimaani pole näinud ühtegi põhjust, miks nad peaksid eksisteerima. Välja arvatud see, et mingile jobile raha teenida. See ongi lihtsalt see, et vaata inimesed ei viitsi enam tööd teha, sest nad mõtlevad lolluse välja, kuidas nagu heal järel elada. Selle asemel, et ennast harida veidi ja nagu veits mõelda teha asju, siis
üritatakse minna lihtsama vastupanu teed. Umbes nagu TikToki tantsud. No põhimõtteliselt, no kõik see TikToki, mingi Instagrami influenceri sit ja kõik see, et nagu come on. Kõik me ei kuule, kes on Instagrami influencerid. TikToki sit! Andke mulle Super Mario pornot! Pea aegu vanamehe multika tegelase hääl. See oli generic et, old no, man. Ma ei, nagu, ei ütle seda, et kõik peaks minema kuskile, ma ei tea, burgereid keerama, aga nagu on väljavaateid ka mujale. Innovatsioon tehnoloogias on tore, aga NFT-d, fuck NFT-d. Meil on võib-olla meditsiinis rohkem inimesi vaja praegu selle. Mõelge midagi normaalselt välja. Jah. Ei ole vaja mingit sitta. Minge otsige Minecrafti pornot pornhaabist. Minge aidake Lady Dimitreskil populaarses edetabelis tõussa, et me järgmisel aastal samal ajal saaksime juba rõõmustada. No just, vähemalt sa aitaks Capcomile nagu kaasa või ma ei tea. Äkki on vähe vaata pornot või mis see tootma hakkama? Lagu Lady Dimitreski pornot. Jah, jah. Hakkame Lady Dimitresk porno NFT-sid tegema. Vaatame Lady Dimitresk NFT. Oi. Kindlasti on olemas. Kui see eksisteerib, siis on sellest NFT. Jah. Kindlasti on ka meist juba kuskil NFT-d olemas. Ära nüüd sõnu ära. Issand jumal. See oleks kõrdi ultimate trip-off ikka. Mm-hmm. Ja siis saaks ka sellest midagi. Autori õigused saaks küsida. Jah, kus mu raha on. Ja. Where money? Ma ei tea. Igatahes. Liigame edasi. Aasta lõppes kahjuks natukene kurbad uudistega. Betty White suri ära. Kolm nädalat enne enda 100. Sünnipäeva. Kõrdi kahju. Ja vist kõige pikema karjääriga Hollywoodis. Ja 80 aastat riskrits. Jõhker. Ja eelmise aasta lõpus lahkus meie seast ka John Madden, keda teavad kõik videomängusõbrad. Kui Maddeni seeria alustala legendaarne treener, Ameerika jalgpalli treener. Võt siis ei nii kurb, jah. Kurb mulle üksikad on veel elus, et Colin McRae on elus ikka Colin McRae või? Kus sa elanud oled? Colin McRae on ammu surnud on mingi juba 10 aastat kindlasti kui mitte rohkem Colin McRae suri sa näitab kui süvenenud ma olen kogu WRC asja 2007 okei septembris. Kas meil on veel mingid mänguseeriad, mis põhinevad? Sellepärast ka Richard Burns on ka surnud. Kõik on surnud siis. On veel mingid mängud? Enamus on spordimängud. Schumacher on vist siia maani. Tal ei ole ühtegi mänguseeriad nimeliselt. No nimelist jah. Aga ta on jah siia maani selles vegetatiivses seisundis. Vist on juba veidi parem, aga üldiselt ka temast elulooma enam ei saa. Türi seda teab. Kõrdi kurv küll. On küll, jah. See on eriti lege vend ja mingi, mis see oli suusa õnnet. Suusa õnnet, see mingi käid lihtsalt kena ja peaga vastu kivi ja. See lihtsalt näitab, kui vähe on vaja, et midagi tevalist juhtuks. Siin on ka see asi, et kanna kiivrit. Kas me oleme kindlad, et ta ei kannud? Ei ole. Kes kannab suusatamise kiivrit? Ühesõnaga igades. Yeah. Liigume edasi. Kõik ei ole tõesti hästi. Ka Ken Levinil on probleeme. Jah, sügavad isiklikud probleemid, mis tulenevad suurushullustusest ja egomaniaklusest ja soovist olla suur Hollywoodi auteur videomängude maailmus. Auteraja. Ja seda meil siis andis teada jällegi teadatuntud Jason Schreier, kui ma eksi, läbi Bloombergi, kus ta nüüd töötab. Et oli siis Ghost Story Gamesis töötajate endiste ja praeguste töötajatega rääkinud. Suumaher kandis kiivrit. Kandis, jah. No võt, oli siis endiste ja praeguste töötajatega rääkinud, kes ütles, et Ken Levine põhimõtteliselt on põhjus, miks pole siis Irrational Gamesi lagundamise järel sündinud Ghost Story Games teinud 7 aasta, jah? 7 aasta jooksul. ühtegi mängu ja põhjus ongi tema enda suutmatus kommunikeerida oma ideid, oma mõtteid kui mingi asi läheb töösse, seda hakatakse arendama tegema, siis ühel hetkel ütleb, et see ei tööta, loobume sellest, et kogu töö lihtsalt kirjutatakse korstnasse ja mitmed inimesed, kes, venamus inimesed kes selle Ghost Story Gamesi, kus tema aga siis lõid, on juba stuudiast ära läinud ka
aga tundub, et kes seal on 2K Games, eks? Jah. Yeah. Mm-hmm. Et nemad... Take two tähendab, jah. Mm-hmm. Nemad ei kiirusta teda tagant ka, sellepärast neil nagu raha on, pluss nad usaldavad teda, annavad talle raha, et ta saaks katsetada välja mõelda ja ühelikult mm-hmm. saabki nagu valmis ja... Ja siis, kui valmis saab, siis kordub see... NFT-d. Kordub see nagu see muster, et... Ken Levine saab jälle nullist alustada ja kõik see stuudio, mis on kokku kogutud, yeah. lastakse lahti. Jah, yeah, aga... Nagu on juhtunud varasemalt. Mm-hmm. Ja seda oli huvitav kuulata, sest eks see oli varem, nii-öelda ohumärgid olid juba olemas, et kui sellest BioShock Infinity arendusest nagu räägiti, et see oli umbes täpselt samade probleemide küsis olnud. Ja enamus nüüd tulenesid ka nagu Ken Levine'i otsustusvõimetuses, ütleme nii. Mm-hmm. Et kõik olid head ideed, aga ta loobus mingitest asjadest ja hakkame nullist peale ja edasi. Ja üks põhjus muidugi on ka see, et see mäng, mängud, mida nad tahavad selle stuudioga teha, pidiki olema nagu lõputud läbi mängitavad. Ja siis on teised stuudio töötajad endiselt ja praegu ütlesid, et aga ta tahab teha Hollywoodi stiilis mingit action seiklus mängu, mis ei lähe üldse kokku selle esialgse ideega. Ja tahab kaks asja kokku panna, aga lihtsalt ei saa tööle seda kuidagi. Ehk siis tõenäoliselt me näeme alles mingi 10 aasta pärast seda mängu. Ilmselt tal on keskiaja kriis. Ta on mingi... Ken Levine. Push täna on, push. Täna on googeldamise episood. Uh-huh. Ken Levine on 55. No, no siis on see ka juba möödas. See on ka möödas, jah. Uh-huh. Aga ma arvan, et tal ei olegi nagu kiiret kuskil. Alzheimer. Sa mõtlesin, ole ise Ken Levine, sa oled elus nii palju saavutanud mm-hmm. juba, sa oled Irrational Gamesi taga olnud, BioShocki seeria taga olnud, BioShocki seeria on ka nüüd uuesti tulemas, noh, mitte enam tema nagu valuse pilgu all, aga ühelikult tahaks küll midagi, vast on mingi dekaad juba läbi, et ei ole midagi tunnud tema käest. Aga ei, kurma oli muidugi kuulda ka seda, et sellel kohtast innuteks, et dekaad on 10 päeva. Jah. Miks? Eesti keeles on see 10 päeva. Mhm. Ise oleks 10 päeva. No ei ole, kurat, siin õige keelses sõnaraamat ütleb. Võist lahti, seal on täitsa ala. No, aga mina, kui võtlen dekaad, ma mõtlen nagu decade'i. Ütle otse... siis, jah, decade. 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 Tekken. 10 aastat. Mm-hmm. Jah, mitte 10 aastat. Ja. Nii on. Sellid pildid, need olid uudist. Jah. Väike märkus ka, et avaldati ka Shin Megami Tensei müüginumbrid. Mhm. Ja täitsa edukas mäng on olnud, 800 000 koopiat on müünud. No, see pole ju paha niši mängu kohta. See on vist oli mingi alla kahe kuu mm. on see müünud. Kahe kuuga? 800 alla kahe kuu isegi. Nice. Rits. Ja siis need, mis sa enne saad? Ah, see Dragon Ball Z Kakarot. Kakarot! On kahe aastaga nüüd siis 4,5 miljonit koopiat. See on päris rits. See on tegelikult tore mäng. See on ju ka tegelikult ikkagi väga niši mäng. See on ka CyberConnecti tehtud, mm-hmm. kes tegi Timas Leeri. Palju see üks mäng maksis? 60 eurot see oli. No algus ei. 4,8 miljonit, 60. No kiire matemaatika nii. Eks siin vahepeal on neid soodukaid ka, kus numbrid tulevad. Ka, jah. Ah, no eh, muidugi. No mina launchi ajal sain ta üldse 40-siga. See ei ole piraatkoopia. Täitsa originaal. Xbox. Mina sain Bandai Namcolt selle, nii et ma ei oska kaas rääkida. Mm-hmm. Oled mis parem? Jaa. I'm better man! Tasuta. Ma sain tasuta seal. Ei, aga vaatan, kas see, kuhu ma selle mängu panin. Mis positsioonile. See vist teise kümnesse. Ma lasin mullu kaks edetabelit välja. Mhm. Miks kaks? Mis see teine oli? Sest ei mahtunud ära. Panin klassikalise top 10 mängu ja siis teise top 10 mängu, kui neid eelmise eksisteeriks. Ehk siis põhimõtteliselt top 20. Mm-hmm. Okei. Okay. Kaval? Jah. Sest häid mängi oli eelmise alastasel nii palju. Miski pärast tundsin, et tahtsin kõik ära mainida. Koht number 16 siis. Mm-hmm. Võinat. Ragnar, räägi, miks sa Matrixile 8.10 tantsid? Jah, palun. Kus see jutu pärineb? Ma 80. Otsa Ellikast. Otsa Stenilt. Sa kirjutasid mulle. Küsin. Jah. Okei. Ei, see on vahepeal 7 peale läinud. Otsa kirjutasid arvustuse selle kohta või? Ei. Okei, ma mõtlesin, et see oli... Mõtestad ise endale numbreid. Okei. Ma vist kirjutasin sulle. Ma ei tea, mille...
igates, jah, ei võimalik, jah, ma kõrtsin. Ei, vahepeal panin 7 peale, sest okay. need action scene'id ei ole ikkagi andestatavad. Ja põhjendatud ei ole ka. Mm-hmm. Et kui sa oled teinud 3 Matrixi filmi sõltumata sisulisest kvaliteedist, aga kui me vaatame 2. ja 3. Matrixi action scene, siis mis juhtus 18 aastaga? Nagu halvemaks läks. No ilmselgelt jah, läks halvemaks juhtus palju asju, et see oli lihtsalt nagu hämmastav, et filmime rongis ja näitame kõike suures plaanis ja midagi aru ei saa. Ma tahtsin tegelikult seda küsida, et kuidas sa suhtusid algusesse? Ei, mulle... Just sellesse, kuidas see twist oli tehtud, et kuidas ka esimesele 3 osale lihtsalt vesi peale tõmmati. Mida sa mõtled vee peale tõmmamisel? No see, et nad olid videomängud. See on vee peale tõmmamine? Juh. Üsna. No see oli selline lamp asi seal vahepeal. See oli väga lamp. Kas me spoilerdame nüüd seda filmi? Ei, see on mitte kuidagi vee peale tõmmame. See oli lihtsalt nagu loodud illusioon tegelasele, kus talle pandi pähe mõte, et ta on teinud videomängud. Ongi kõik. Selles mõttes. Et siin ei tasu midagi rohkemat välja lugeda. See oli loodud uus võltsreadsus talle, kus ta on tegelane, kes on loonud mängud. Ja see oli kõige lõbusam osa sellest filmist. Ja no see meta osa mulle väga meeldis. Sellepärast 70 mentsingi, et kui sa teed 18 aastat... 80. Ja ma olen alandanud. See ei loe selles suhtes, et esmareaktsioon oli 80. See oligi esmareaktsioon oligi see, et see idee oli minu arust väga hea, mida see Lana Wachowski sinna külge pani, et kui ta oleks teinud järjekordse 4. osa, mis on täpselt samasugune 3, siis nagu siis oleks ikkagi väga rahul olnud, aga veelnud, more of the same. Aga nüüd me kõik saad arutada selle filmi üle, et ta tegi lihtsalt analüüsi oma enda filmiseeriast. Mm-hmm. Et ta veits nagu näitab ka, et nagu nad ise ka õega siis ei saa täpselt aru, mis Matrix oli. Ja filmist on väga selgelt aru saada, et nad siia maini saa aru. See teine ja 3. Nad ei ole ju täpselt nagu esimene film. Täiesti erinevad filmid selles mõttes. Nemad said aru, et filosoofia ja action, aga inimestele meeldis tegelikult ainult see filosoofiline osa esimeses filmis. Ja 4. film samamoodi, nad üritavad just kui aru saada selles, mida nad ise on loonud. Uh-huh. Et mis Frankenstein sellest nagu sündinud on. Ja see need mitmed tasandilised küsimused, mida nad ise endalt nagu küsivad selle filmis, kus teevad nalja Warner Brothers üle, kõik siuksed asjad. See oli hea nali. Lähevad nagu nii metaks kätte ära, et Warner Brothers sunnib meil nagu mänge tegema. See on see, et okei, sunnib meil filmi tegema. Ja Warner Brothers hiljem ütles ka, et nad oleksid nii kui nii teinud filmi, sõltumata selles, kas Wachowski või Reeves tulevad. Ja siis lõpuks Lana ütles, et okei, ma siis teen. Ja see on küllatav, et ühel hetkel Warner Brothers ei öelnud, et aga ära tee seda. Kuule, what? Kas selle filmil oli päris suur meeleolu väga ju? Ta oli kõige suure meeleolu, kõikide parasemalt. Nägi suht ront välja. 150 miljonit või midagi. Veits sõike TV movie oli kohati. Ta oli väga veida kvaliteediga, kuigi efektid olid head. No Eriti oli näha, see filmis ja... oli näha, et oli Unreal Engine 5 kasutatud või Ma vaatasin ka, et kuule, see on kuidagi jõle tuttav, ma oleks nagu mänginud seda osa. Ja. Aga ta olikki nagu jaburad efektid selles mõttes. Et see, ma ei oodanud selle, et filmid nagu seda lõpu vaatas, mis seal toimus, need ütleme, kukkuvad inimesed siis. Mm-hmm. Või see uus nii-öelda bullet time, mida siis see Hamidžu Madari vend sinna leiutas. Mm-hmm. See oli snuus. Mm-hmm. Jah. Aga selles mõttes mulle meeldis, et ta oli julge ja teissugune film. Ta üldse ei vastanud ootustele. Ja ma ei tea üldse, mida ma ootasin. Ta oli igav. Ta oli reitsilt igav. Seda ma olen ka kuulnud, et ta oli igav. Mulle igav ei olnud. Mulle oli kohe põnev, et kurat, nad lähevad sinna. Ma kujutan ette, et seda kinos ilmselt oleks põnevam olnud vaadata, sest lihtsalt nagu helitehnika ja see oleks parem olnud. Aga üldiselt nagu filmina ma ütlen, et pigem oli tore, et ma seda kinopileti raha sinna ei kulutanud. Ei, mina see ka, et see, noh. Kõik see üllatus elementid ka, et film hakkab nii nagu ta algab ja mul on see, et what the fuck, mida ma praegu vaatan. Aga ma vaatsin vahepeal Netflixist Money Heisti. Seda ma ei ole vaatanud. Fuck, see on hea sari. Ma olin nagu väike narkar lihtsalt selle sarja küljes. Reaalselt mul oli niimoodi, et ma 3 päeva vist ei suutnud üldse nagu niimoodi olla, et ma hommikul esimene asi, mis ma tegin, oli pain teleka käima, Netflix käima ja lihtsalt kuni õhtuni välja. Wow, see, that's sick. Mm-hmm. That's sick right mitu, there. Mitu hooaega? 5. Osa kuradi pask, 5 hooaega. Jah. Sa püha Peetrus! Ma pain selle mingi 4 päevaga vaatsin ära. 5 hooaega? Jah. Tunniajased osad. Palju vaba aega või? Puhkus. Jesus fucking Christ, appikene. Püha jumal, okei, ma pean ka proovima siis. Vitsus käisid ikka? Ei, seda ikka tegin, jah. Või nagu kõriti need nestipudelid olid seal kõrval.
aga ei, ma ütlen ausalt, et see oli see, mul on seda väga pikalt soovitatud ja mul oli see, et fuck, see nagu üldse ei kutsu ma lõpuks mõtlesin, et okei, fuck it, mul on puhkus, ma vaatan seda ja see, see mingis mõttes oli viga. Okei, okay. Mul on sama teema, aga et ma ei kahetse, nagu väga aga ma ei kahetse, et ma lõpuni vaatsin, see asi läheb väga, väga põnevaks läks mõnikord lihtsalt asi ei müü mulle ennast, et mingid tüübid varastavad raha. Jaa, ma ütlen, et mul oli see, et kui mingi Ocean Eleven ja siuksed asjad on olnud, et nagu keda kõtib, aga ma ütlen ausult, et see on palju parem ja seal on nagu nii palju twiste, mis on nagu selline, et see vahepeal oli siuke, et nagu mõtsingi, et nüüd on pekkis, nagu siit ei ole mingit väljapääsi, see on Okei. Ma proovin tega ära vaatata. Jah. Joppen puhken. Enne veel, kui me joone alla tõmbame, aasta 2022, millised videomäng ootame? Elden Ring, sest see tuleb juba veebruaris. God of War PC, kuna see tuleb 14. jaanuaril. Oota, ma kõigepealt üldse vaatan, mis meil... Ega ma rohkem meeles ei ole, et ma võtan. No nii. Nimekele lahti. See peab olema niimoodi. Sims 2022. Jah. Mis meil siin tuleb? Video games. Okei, ära sa märgi. Kas päriselt ka Ghostwire Tokyo on lubatud selle aastas? Jah, see pidi olema eelmisel aastal. Nii et nüüd peaks olema nagu sellega. No ütleme, et Stalker 2 on siuke kindel asi, mida ma ootan, aga see on õnneks Game Passis tulemas, eks? Plus seal pole NFT-sid. Jah, plus seal ei ole seda. Enam ei ole. Siis veidi võibolla Horizon Forbidden West, come on. Tahaks kindlasti proovida seda mingit Final Fantasy spin-off, vist oli see või? Stranger of Paradise või? Chaos! Misegi tea, mis see on. Sellise kind of veits soulsi laadne hack and slash. Aga sellise treileri, kus olid mingid suvalised T-särgis vennad Final Fantasy maailma, siis käisid We're here to defeat chaos! Siis on see Monster Hunteri Raisi uus lisapakk või noh, ütleme, et siis põhimõtteliselt nagu täismängu vääriline lisa mis tuleb suvel. Seda ootan ja siis veidi Advance Wars 1+2. Jaa, ma ka tahaks seda mängida. Oleks see. Kaeg. See Nintendo mäng. Reboot Camp. Sorry. Sellest viises. See oli hea. Ausatus ei ole väga nagu midagi, mida nii jõhkralt ootas. On ju Elden Ring. Esialgu ei ole küll, jah. No Elden Ring on siuke mäng, mida ma võibolla mängiks siis, kui ma saaks Steni ja Margusega koos mängida eeldusel, et Margus kärib meid. See oli vist eelmise saate teema ka, et Elden Ring tuleks siuke. Kuna Gotham Knights ei võitnud, siis ma ütlen Gotham Knights. Tahaks teada, kuidas nad selle Batmani mängu lahendavad. Sellele vastukaaluks, kuigi me ei tea, kas see on vastukaal, igatahes ootaks seda uut suitsiidi salgamängu, et näha, mis nad selles kokku keeravad. See tundub ka hea. Aga pigem ma ootan seda, et need mängud, mida ma väga ei oota, et võibolla mõni üllataks mind positiivselt. Jaa, ma ootan, ootan seda, et ma saaksin 80 euroga endal osta Forspokeni, mängida seda tund aega ja teha refundi epikus. Ja siis kõige rohkem eeldan... Miks sa ootad seda? Et ma saaksin seda teha. Plus ma ootan seda, et võibolla see mäng üllatab mind ja see on aasta parim mäng. See epikus saab refundi teha või neil on nii... Jah. Siit pood. Seal on refundi süsteem, et see olema see. Jaa, seegi. Aga üldiselt pigem ootaks seda, et tahaks enda backlogi tühjendada. Ja, võiks ju natukene enne, kui hakkab jälle pekki minema see kiiva kiskuma, viltu vedama. Üritan see aasta võimalikult vähe mänge osta ja mängida praeguseid, mis mul on pooleli või mängimata. Ma siin ka eelmisel aastal vähe mänge. Aga ei mänginud ikka. No sa saad selles suhtes ju koode kogu aeg. Ja see ei aidanud eriti ka, see oli ainuke asja, mis ma tegin, oli säästin raha, aga mängisin ikka palju. No jah, sa said koode. Karvo Ragnarok tuleb see aasta või mitte? Ei tea. Vist tuleb. Eks siis see on nagu nii... See on maybe. Oodatud mäng mul nii kui nii.
aga jah, pigem jah, vaataks selle backlogi. Aga mille peal sa mängid seda? Sinu ema peale. Wow! Oh! PlayStation 4 peale. Kas sa tuleb PlayStation 4? Ma ei tea. Ma ei usu. Sinu ema tuleb PlayStation 4 peale või? Ei, ma ei tea, vaata. Ma ei tea, kas see uus Spider-Man tuleb uus see aasta. Ei, see on... See oli 2023. Yeah. Ja see ilmselt ei tule nii kuni PlayStation 4 enam. Yeah, yeah. Eks siis võibolla Ragnarök veel tuleb. Kui no, tule, nad siis... vist vahepeal lubasid, aga see on ka ilmselt siuke so-so. Okei. Okay. No, siis ma pean PlayStation 5 endal ostma. No, kui sa saad seda osta, sellesse nali ongi. No ja siis võib see ahvi meem, kus need orangutangid on seal... mingi laua taga ja kuskil on kirjas Where Money. Oota, arvuti targas vist oli praegult 985 eurot vist oli. Mul tuli meelde, et täna kolleeg kirjutas, et PlayStation 5 on müügil isegi alla 1000 euro. Jah, enamus kohtas ma olen näinud 800 euroga. Ei, aitäh. No jah, no. Anyways. Teeks küll seda, jah. Näita, mis sa siin... Where, jah, okei. Money ei ole seal see oluline. Three Monkeys meme. Mhm. Aga 800 euro eest nagu väga ei tõmba ostma. No 500 või mis see nii-öelda see ametlik hind on, see on see Where Banana. Where Banana, jah. Viimane nii-öelda piir, et... Ei, no, tuleb hoopis RTX 2050 osta, come on. RTX 2090 Titan tuleb osta. Selle kohta oli ka täna hea tweet, modern vintage gamer ütles selle peale, et kuidas ma saan uute videokaartide peale elevil olla, kui neid ei ole võimalik osta. Mm-hmm. Algind 249 tõenäoliselt mingi 700 dollar, kes saab kätte, kui sa saad kätte. Vaesed kryptovennad olid nagu lõpuks ometi kaart minu jaoks. Mm-hmm. Nii on. Aga 2090 Titan tuleb ka. See hind tundus ka ala, mingi 4000 dollarit. Titaanlik. Iga tahes. Aitab nüüd küll. Lähme kõik koju. Hakkame vaatama Lady Dimitreski porno. Tõstame need numbrid kõrgemale. Aastal 2023 saame taaskord kokku. Lady Dimitresk on edetabelis. Siis vaatame koos laivis. Siis vaatame kõik koos laivis. Parimat videot. Ciao. Ciao. Ciao.